Seogadh go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar hit scamal brón rúnagáil agus an scéal take gur duine go líochar pelle an chundé, James McHugh agus a bhean nóirín marithe I dimper sa bóthir. Wasa an bhirt nar bhfuil an cá in raisiad ag taisteal agus a bhean faoina chéile bhóthir an N3 idir acha nuair agus ball an cháháin. Duine go chláán cháúil McHugh ó Chilchara, bhí ana mhór James agus mar chuid go an pelle rúnagáil rughríomh sinnte na hÉireann in 1992, an chéadú riomh don chundé chun bhgéir a Ruchdal. Bhain sé gascí amach lena chuman áitiúil chumá agus críomh an chundé búta ag faoi thrí agus comórtas pelle na Gaeltachta faoi cethir le linn ré ága Chilchara. I ggéirí, tá sé fógra ag scoil náisiúnta Lán Fleisce go bhfuil pléir bun an scoile athrú in na Gaelscoil. Tá tuairimí tuismitheoirí agus phobal an cheantar á lur go láthair na huaire ach dúirt príomhhéid in na scoile gur fáilte mhór gur ribh an mála go dtí seo. Tuigtear go bhfuil breis is sémón scoil timpeall na tíre ag obair ó aitheantas mar Gaelscoil ó bhaint amach agus súil acu tosú ar an athrú ó óbhar na bliana seo thugann ar aghaidh. Ba ghaol ó ar fud na hÉireann hall is asna an deir seachtaine seo agus fuair an náisiúnta sacr lán Gaeilge ag imirt a céad cluiche. Hall Wolverhampton a bhaid cumann sacr Gaeilge ag dulchan páirce agus na himraí ag déanamh ionadaocht ar chainteoirí Gaeilge. Tá an cumann ina bháil go caníofa eagraíocht idirnáisiúnta againn cluichí agus comórtais do thíortha réigiún agus phobal vinlaí nach bhfuil aitheanta ag FIFA. Agus na Gaeilgeoirí le haghaidh ar aireann na Cálastáine a imíonn ar son phobal domhanda na Síochach sa géad cluiche acu. Tháinig scéal freisin an teachtain seo go bhfuil 3 leabhar Gaeilge ránithe do bhailúchan idirnáisiúnta UNESCO. Tá an snag bracil dartsa le Emma Baskin, clúsa capal ar an rí le British Ranach agus mórgus mulc le John O'Cudy Neddy O'Cullough ránithe mar chud go bhailúchan leabhar thuntasacha do léirí óga I teangacha dúchasacha agus a muil. Tá leabhar ar meis céad cuid teanga ránithe mar chud go bhhailúchan, tugra de chud IBI agus UNESCO. Tá na scéalta sin ar fad agus go leor eile Tuairisc.